بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم يسر ولا تعسر، منك العون يا معين. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. Вай йийца йолийнарг исман чаккхе хийцаялар. ТӀаккха цуьнан хийцалуш падеж кхоъ ю, рафӀ хуьлу, насб хуьлу, джарр хуьлу аьлла дийцина дара. ТӀаккха церах рафӀ, именительный падеж маца хуьлу, оцу именительный падежийн признакаш хӀун ю, уьш дӀаяханчу урокехь дийцина. ХӀинца вай дуьйцур дерг علامات نصب الاسم аьлла, и урок ю вай йийца йиш ерг. Вай урокийн цӀе ю иза. И бохург признаки винительного падежа имени, и бохуш долу маьӀна ду цуьнан оьрсех аьлча. А вай маттахь аьлча, исма насб хьолехь хилари, падежи билгалонаш эр ду-кх вай, признакаш юьйцуш ю. ТӀаккха шуна само яйта, юха хьахо лаьа суна насб падеж хӀун ю. ТӀаккха, масала, вай дӀаяздичи Мухьаммадун аьлла. И Мухьаммадун аьлчи, иза рафӀ падеж яра, и вай йийцина, шолгӀа Мухьаммадан аьлча. ХӀинца вай йийца езарг хӀара ю. Мухьаммадан. ШолгӀа падеж, насб падеж. Всё. Оцунах лаьцна ду шуна вай дуьйцуш дерг. И насб падеж хилари билгалонаш хӀун ю? Кхеташ дуй вай? Цунах лаьцна дуьйцуш ду вай. Жайнаш тӀе хьовса. علامات نصب الاسم, исма насб хилари билгалонаш أربع, йиъ ю боху цо. Хьажал, хӀара исма эцу меттехь насб падеж хилари йиъ билгало ю. فتحة, фатхьа ю шуна. Фатхьа. Фатхьа хӀара ю шуна. Гуш ю шуна фатхьа. Фатхьа билгало ю. كسرة, касар ю. Касар. ТӀаккха ياء, я ду, ألف, алиф ду. Фатхьа, касра, я, алиф, и диъ а насб хилар билгало хуьлу. Церах дуьххьарлерниг юьйцуш ю вай. الفتحة, фатхьа, تكون علامة للنصب, насб хилари билгало хир ю иза, في اسمين, шина исмангахь. Шина исмангахьа фатхьа насб хилар билгало хуьлу. Дуьххьарлерниг في المفرد المنصرف, мунсариф йолуш йолчу исмангахь хуьлу. Мунсариф. Хьажал, Мухьаммадун аьллачу хенахь хӀара муфрад ю, единственное число ю иза, юха мунсариф ю иза. Оцу мунсариф кхаьннан падежехь алалуш бохург ду мунсариф, шех сарф далуш. Сарф бохург Мухьаммадун, Мухьаммадан, Мухьаммадин. Кхаьннан падежехь алалуш долу и мунсариф ю. Оцу меттехь долуш долу фатхьа насб хилар билгало ю шуна цхьаъ. ШолгӀаниг и хӀун меттиг ю? ШолгӀа бохург хӀун ду? Цуьнца хоьттина ялуш ерг. في المفرد غير المنصرف. ГӀайр мунсариф йолуш йолу муфрад исмангахь хуьлу шуна. Масала, Ӏумару. Ӏумару. Ӏумара. Хьажал, Ӏумара аьллачу хенахь, хӀара муфрад исам ю, цхьаьна тӀе нисво, тӀаккха шех ша двухпадежный ю. Оцу меттехь йолуш йолу фатхьа насб хилар билгало ю. Ну, и шиъ и яц, хӀара шиъ и цхьа билгало ю шуна. Мунсариф йолуш йолу муфрад исмангахь йолу фатхьа, гӀайр мунсариф йолуш йолу муфрад исмангахь йолу фатхьа, и шиъ и насб хилар билгало ю. Иза цхьа билгало лоруш ю шуна. ШолгӀа меттиг хӀун ю? ШолгӀа меттиг. في الجمع التكسير المنصرف. Мунсариф йолуш йолу, кхаьннан падеже хьалуш йолуш йолу, ЖамӀ таксирехула. ЖамӀ таксира иза ломанное множественное число ю иза. Масала, тӀуллабун, тӀуллабан, тӀуллабан, тӀуллабан. Хьажал, тӀуллабан аьллачу хенахь иза жамӀ таксир ду. Ломанный форма ю и цхьаъ. Оцу ломанный формехь йолуш йолу юха мунсариф ю иза, трёхпадежный ю иза. ТӀаккха оцунгахь йолуш йолу и фатхьа иза насб хилар билгало ю шуна. Иза ю шуна. في جمع التكسير غير المنصرف, иштта жамӀ таксирехь йолуш йолу, гӀайр мунсариф йолуш йолу жамӀ таксирехь йолуш йолу фатхьа ю шуна. ГӀайр мунсариф аьлчи, ши падеж бен йоцуш йолу. Масала, каватибу. Каватиба. Насб хьолехь ба хуьлу иза. Каватиба. Гуш дуй шуна? ХӀара жамӀ таксир ю, ломанный форма. ХӀара жамӀ таксир ю. Ну, хӀара мунсариф ю, хӀара гӀайр мунсариф ю. Оцу шиннигахь йолу фатхьа иза насб хилар билгало ю. НеӀ дӀаелла вайн мила ву? ХӀара шолгӀа билгало ю шуна. Кхийтина шу? ХӀинца вай насб хиларе йиъ билгало ю аьлла дарий вай? Оцу йиъ билгалонах цхьаъ фатхьа яр-кх, ярий? Фатхьа насб хилар билгало. А фатхьа насб хиларе ши билгало ю аьлла-кх вай? Всё, и шиъ хӀара ю шуна. Муфрад, мунсариф, гӀайр мунсариф исмангахь хуьлу, жамӀ таксир, мунсариф, гӀайр мунсариф исмангахь хуьлу. ХӀун хуьлу боху цо? И фатхьа насб хилар билгало ю боху цо. И фатхьа винительный падеж хилар билгало ю. Эццехь кхеттий вай? Кхеттехь кхидӀа хьовса. Ал-касрату, шолгӀаниг касар ю шуна. Касар насб хилар билгало, касар винительный падеж хилар билгало юьйцуш ю цо. الكسر, касар, تكون علامة للنصب, касар насб хилар билгало хир ю, في اسم واحد, цхьана исмангахь, цхьана меттехь, цхьа исам юй, оцу цхьана исмангахь касар насб хилар билгало хуьлу. И хӀун меттиг ю? في جمع المؤنث السالم, жамӀ муаннас салим ю шуна. ЖамӀ муаннас салим дагайогӀий шуна? В правильном множественном числе женского рода аьлла, Ӏамайра-кх вай алиф, та тӀе кхеташ. Оцу меттехь йолуш йолу касар насб хилар билгало хир ю шуна. Масала, طالبات. طالبات. طالبات, хӀинца хьовса, хӀокху меттехь йолуш йолу хӀара касар насб хилар билгало хуьлу шуна. ХӀинца кхин цхьа кӀеззиг хӀума тӀеӀамо дезаш хуьлу вай. Ну, цхьа жимма тӀедийца дезаш. ХӀара насб хилар билгало маца хир ю аьлчи, цунна хьалха мутаӀадди фиӀл еана елахь. МутаӀадди бохург переходной глагол йогӀий, тӀаккха и йолуш йолу касар насб хилар билгало хир ю. Масала, ас олу: مدحت. مدحت. ХӀинца ас مدحت طالبات, цунна хьалха глагол ю, и глагольный подлежащий ду, тӀаккха цунна тӀаьхьа йогӀий, тӀаккха цунна тӀаьхьа еана йолуш йолу касар юй, жамӀ муаннас салимехь йолуш йолу касар. Иза насб хилар билгало тӀаккха хуьлуш ю шуна. Ну, цунах лаьцна вай дийца дезаш ду. Ну, дийца дезаш далахь а, жамӀ муаннас салимехь йолуш йолу касар насб хилар билгало маца хир ю? Дера хир ю, цунна хьалха переходной мутаӀадди глагол еанехь. А и яцахь, цунна хьалха глагол йоцуш кхин хӀума дуй, тӀаккха насб хилар билгало хир яц иза. Масала, хьажа, иштта масал ду шуна. في, то есть, кхин масал язйийр ю аса. Масала, من олу ас. من طالبات. Хьажал, من طالبات ду. ХӀинца и касар насб хилар билгало яц шуна. Сайд-Махьмад, хьахьажа. И касар насб хилар билгало яц хӀинца. И насб хилар билгало маца хила еза шу? Цунна хьалха глагол хила еза шу, переходной еана, ши действие дехьа йолуш. А и переходной глагол бохург хӀун ду? Иза цунах лаьцна вай дийца дезаш ду. Кхеташ дуй вай? Всё, иза касар насб хуьлуш йолу меттиг цхьаъ юкъ юй, жамӀ муаннас салим. Кхеташ дуй вай? Всё, оцу меттехь йолуш йолу касар насб хилар билгало ю. Касар йийци-кх вай, йийцина? Йийци. ТӀаккха кхидӀа. КхоалгӀаниг аль-яу, я ду шуна. Вай дуьйцуш дерг насб хилар билгалонаш юьйцуш яра вай, кхоалгӀаниг я ду шуна. تكون علامة للنصب, и я насб хилар билгало хир ю, في اسمين, шина исмангахь. Ши исам юй, шина исмангахьа я насб хилар билгало хуьлу. في المثنى, мусаннагахь хуьлу. Мусанна бохург шина тӀенисвар. Двойственное число ду-кх иза. Масала, طالبين. ХӀинца хӀокху хьовса. Масала, طالبا. طالبا. طالبا аьлча насб хилар билгало фатхьа юй? Ю. Хьажа цунах двойственное число طالبين. طالبين. ХӀинца хӀара طالبين аьлча мусанна ду-кх иза. И долуш долу мусаннагахь насб хилар билгало я ду шуна. Кхеташ дуй шу? ХӀокху меттехь насб хилар билгало фатхьа ю, а хӀокху меттехь насб хилар билгало я ду. Цундела я насб хилар билгало хир ю мусанна исмангахь. Мусанна бохург иза двойственное число йолуш йолу исмангахьа и долуш долу я насб хилар билгало хир ю. Цхьаъ и ю. ШолгӀаниг في جمع المذكر السالم, жамӀ музаккар салимехь хуьлу шуна. ЖамӀ музаккар салим. معلمين. Хьажал, طالبا، طالبين، طالبين. طالبين. ХӀинца хӀокху меттехь долуш долу я дуй, иза насб хилар билгало ду шуна. ХӀокху меттехь насб хилар билгало фатхьа ю, хӀокху меттехь я ду, хӀокху меттехь я ду. Но хӀара я, хӀара я оцу шинна юкъахь бахчало хӀун ю аьлчи, хӀара мусаннана тӀе деана ду, двойственный хилар гойтуш. А хӀара множественный хилар гойтуш тӀе деана ду. А и шиъ хьан муха къасто аьлчи, хӀокху мусанна яна хьалха фатхьа хуьлу шуна. Яна тӀехь сукун хуьлу. А множественныйна хьалха хӀинца طالبين аьлча хен цунна хьалха касар хуьлу. طالبين. Пока вай Ӏамош долу хӀуманца иштта хаар ду-кх вай. И я насб хилар билгало йолуш ши меттиг ю-кх, юй тӀаккха? Хьовсал, цхьаъ и ю шуна, шолгӀаниг хӀара ю шуна. Я насб хилар билгало хуьлу ши меттиг ю, мусанна исма ю, жамӀ исма ю. ДиъолгӀаниг الألف, алиф ду шуна. تكون علامة للنصب, и алиф насб хилар билгало хир ю, في اسم واحد, цхьана исмангахь. Цхьана исмангахь. И цхьа исам бохург хӀун ду хаьий шуна? في الأسماء الخمس ю шуна цо юьйцург. Оцу пхи исмаха и массо а церан хьукам цхьаъ лаьрра, цхьаъ бохург, оцу пхи исмангахь бен хуьлуш дац боху маьӀна ду шуна иза. ويجب أن تكون مفردة. Важиб ду иза муфрад хилар, и исманаш муфрад хила езаш ю. Муфрад бохург двойственный хила йиш яц, множественный хила йиш яц, и алиф вай насб лоруш далахь. Цхьаъ и ду. ШолгӀаниг: ومضافة إلى اسم ظاهر, гуш йолуш йолу исмега идафат йина хила еза иза. أو ضمير لغير ياء المتكلم, е я мутакаллим доцучуьнга идафат йина хила еза уьш. Вай хьалха урокехь уьш дӀаязйира, церах цхьаерг ас язйийр ю. Масала, أخو محمد. Хьажал. أخو محمد. ХӀинца أخو محمد аьллачу хенахь, хӀара أخ бохуш йолу исам вай йийцина йолу пхи исман юкъара ю. أب، أخ، حم، فم، ذو яри, церах цхьаъ и ю. ХӀинца вай и хӀунда ялийна? Вай и ялаяр бахьана ду, и алиф насб хьолехь хир ду, нагахь санна и йолуш йолу исам أخ бохург муфрад ялахь, цхьанна тӀе нисвеш валахь, иза идафат йина ялахь исам зохирега. ХӀинца Мухьаммад аьлча гуш исам ю иза. Оцу гуш йолчу исмига йиллина ю иза, أخ аьлча. И ваша хьаьнга виллина ву? Мухьаммадига виллиний, Мухьаммади ваша аьлла? Виллина. Цуьнга идафат йина ялахь. Ле я мутакаллим доцург дуй, я мутакаллим доцуш йисина йолуш йолу дамирш юй, цаьрга идафат йичи хуьлу шуна. Масала, ас олу, أخاه. ХӀокху язйо ас. Хьажал. أخاه. Цуьнан ваша. Цуьнан ваша. Я أخاك аьлча, хьан ваша. Всё, хӀинца насб хилар билгало алиф ду шуна. И алиф маца хир дац, ахь я мутакаллимига идафат йичи, тӀаккха алиф насб хилар билгало хир яц. Кхийтина шу? ТӀаккха домашний вай язъян йиш ю шуна цӀахь. والحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. Я АллахӀ, гечдар дуьйху ас.